Эфирде республикалыкъ радиону ногъай бёлюгю. Кюн яхшы болсун, багъалы жолдашлар. Заман сёле 13 сагъат 10 дакъикъа. Башлаймыз «Жаздынг кюнлери — ишдинг къайнаулу уакъытлары» деп аталгъан бизим радио бериуюбюзде. Кёп болмай, 14 июньде къралыбызда къан донорнунг саулай дуниялыкъ кюню белгиленди. Ёз ырыкълары ман къан берип, адамларынынг жашауларын къутхаргъан жерлешлерибиз сол кюн мюсюреулюкге толгъан айлакъ жылы сёзледи эшитдиле. Эм сол зат бошуна тюйюл, оларынг берген къанлары хар жыл сайын жюзлеген адамланы ёлюмден сакълар ючюн, оларынг ёмюрлерин узайтар, жашау сапатларын игилендирир, ауур медициналыкъ эм хирургия амалларын озгъарар ючюн керек эди. Къан донорнунг саулай дуниялыкъ кюнюнде Черкесск къаласынынг орталыкъ майданында къан бериу акциясы озгъарылды. Онда Къарашай-Шеркеш Республиканы ден саулукъ сакълау министерствосу, Къарашай-Шеркеш Республикасыны туризм, курортлар эм жаш жаукъа политика министерствосу эм къан къуюу станциясыны РГБУЗ уйгъунландыла. Акцияны барысында къан къуюу станциясы РГБУЗ-дунг баш врачы Денислав Айдинов журтубузда донорлукъну халы, донор болууну маанилиги эм къан къуюу станциясыны харекети хакъында хапарлады. Алиги кюнде журтубузну къан къуюу станциясы онунг аллында салыннган бары эсапланы толусунча толтурады демеге боллукъ. Элбетте, озгъан эки жылдынг боюнда бизге харекетлемеге ауур болду. Журтубузда коронавирус маразы ёрчюгюп кетгени мен байланысда биз адамланы жыйып, сосундай акциялар озгъаралмадыкъ. Экинчи, кёп донорларыбыз коронавирус маразына ушурдула. Сол себепли олар эмленнгенден сонг 3 айдан боюнда къан бералмай турдула. Амма сёле бары зат да ариу. Биз журтубузну къандан керексиниуюн толусунча толтурабыз, деп хапарлады Денислав Хаджимуратович. Къан къуюу станциясыны баш врачынынг сёзюне кёре, Къарашай-Шеркеш жеринде энг азына 500 донор болмагъа тийишли, амма сол кюн хар дайым да артыкъ болады. Алиги кюннге республикабызда 600-ге жууукъ донор саналады. Олар хар жыл сайын 14 июньде къан донорнунг саулай дуниялыкъ кюнюне, ондан сонг донорнунг миллет кюнюне къан бериу акцияларында къатнашдыла. Шорулдап акъгъан Сербет сууларды, нурланып тургъан Еннет бауларды, шатырдай аппакъ къарлы тауларды, туугъан жерлерим, сенде кёреме. Тау отлакъларда семиз малларды, тауларда жюрюген кийик бууларды, жерингден чыкъгъан дарман сууларды, туугъан жерлерим, сенде кёреме. Тау этеклерде мермер ташларды, эрликди этген тулпар жашларды, дангыларынгда тёбе башларды, туугъан жерлерим, сенде кёреме. Эрлик ишлеген жигит къызларды, Домбай башында шише бузларды, тик къаяларда турист ызларды, туугъан жерлерим, сенде кёреме. Тик къаяларда Багъалы жолдашлар, сёле тынгылангыз. Аждауут Найманов ёзюню кюлкюлю, къызыкълы хапарлары ман кёплеген адамларгъа белгили. А бюгюн болса ону «Айле же» деген новелласын тынгыламагъа чакъырамыз. Созсуз сен, Къууанай, къай заман Бийдай ауылына бараякъсын? Уялмайсынгмы? Сени акъай чакъыргъаны къай заман? — деп урсусады Ашухан ёз аптесини улуна. Ашы абай, не этейим? Ишим айлакъда янады. А бармагъа бир зат да таппайман. Озгъан эм бюгюннгю базар кюнлерде адамлардан мотоцикл тилегеннге жойдум. Бириси къызгъанды бермеге, экинчисини мени мен карлемеге заманы жокъ. Сосу кюз кюнлерде къотанды жабалмай къалаятырман. Ючюнчюсю Дангылдагъы къой фермагъа къуллукъгъа барады. Ону къайсы бирисин айтасынг? Эгер автобус жюрютеген болса, биреуге да тилегим жокъ эди. Энди институтха кетмеге керек, заман къалмайды. Оллай болатагъан болса, магъа тынгыла. Мен бир зат айтайым. Я эртден, я бирсигюн Домбай райондан «Жигули» сатып алаякъ. Сен Ставропольге кетмей тур, автомашина алды десе, Домбай сени акетип келер. Ючюнмен да солай болса, къайтсем да къалар эдим, — деп Къууанай Ашуханнга къарады. Ашухан десенг, жасха къарап, алтын тислерин жаркъылдатып кюлдю. Сау дунияда сагъа бизден алал адам жокъ. Къууанай да сюйюннгенден кюлдю. Уу, къалай ариу машинады ау! Э, хайырлы-угъурлу болсун, туура элетмес экен, — дейди хайырлы болсун деп келген адамлар. Заводдан майланып чыкъгъан машинди Къууанай айт деп шахмай ман жууп жатыр. Ону артындан юй иеси, къардаш болатагъан пенсионер Юмарт къуру шиберек бен ысхылайды. Домбай да машинди жуумагъа деп исси суу, кир жууатагъан порошок себип тура. Къонакъларды юйге киргизди да, Ашухан юйкенсип, ауур кеудесин тегарандан кётерип, бесленнген бапийдей тербетилип, шилинип туруп, улуна айтды: «Домбай, этдир къуллукъ Къууанайгъа, анасы айдалгъанча». Сёлегенде пытылып, ёз тулугъуна сыймайды. Къууанай жазыкъ да муну сёзлерине юйкен эс бермей кюлдю. Ашухан ялп-ялп этип, тегаран кетгенден сонг Къууанай Юмартха: «Бюгюн биз Бийдай ауылына Абу мен бирге бараякъ болгъан эдик. Акъай ауруйду, биз да кёргюсю келеди. Сен мотоциклингди 2 сагъатха бермезсингми?» — деди. «Айхай да берермен, неге бермеймен да? Сагъа бермесем, кимге береекмен? Эртден келип акетерсиз. Бюгюн кечки табатын мен тесилген камерин жамайым, тюнегюн Ажисхакъ, кечде развилкагъа Черкесден келеек, пишеси мен балаларыны аллына чыкъгъан эди, билмей тесе къойгъан экен». Бир кесек замандан сонг «Жигули» кюндей болуп йылтырады. Баягъы пишелер шуулдасып, тазаланнган машинди кёрмеге чыкъдылар. Машиннге къарап кёзю тойгъандан сонг, Домбай эсикди ачды да, Юмартды олтуртуп, тарс деп жапды. Ёзю барып, рульге олтуруп, къыдырмагъа кетдилер. Къууанай къарады да къалды. Ол къызарып, къайгъылы кепде юйге къайтды. Эртеси кюн Къууанай бийдай алыугъа бараякъ болуп деп, Домбай аларгъа келди. «Жигулидинг» къасында Ашуханды кёрюп, ол сорады: «Домбай къайдады?» «Не этиксинг?» — деп сорады пише, хош келди да айтмай. «Домбай машинин береек болгъан эди», — деди бу къызарып. «Всю жизнь «Жигули» мен юргенсиз да. Тюбюнде мен мынгылап ахча берип алайым да, сизди къыдыртайым. Автобус бла неге бармайсынг? Ат кёрюп аягъыгъыз акъсадымы?» — деп, тулугъуна сыймай мыртылдады Ашухан. Багъалы жолдашлар, сёле сиз тынгыладыгъыз Аждауут Наймановну «Айле же» деген новелласын. Хоншума намысдан акелдик биз ашланы. Хей, хей, хей! Атылады мылтыкълар, тез ауузну ачыгъыз. Хей, хей, хей! Хей, хей, хей! Хей, хей, хей! Арс жашлар! Арслан келди! Арслан! Арслан къобузлан, акъырымыз арсланды, атылады мылтыкълар, ауузлар да ачылды. Къотуругъуз, къонакълар, арсланыман жандосын, азбарымда, чатырда тоюмуз да башлансын. Эй-хей! Барады джашым арсландай, тенчерелде акъ къолдай, эм алдыда джолдашлар ойнайдыла тохтамай. Эрке сюйгенлей болду, къартайыгъыз бирге, джашауугъуз онг болсун, тилейме мен сизге. Атагъымыз тилекден тоюбузну башлады, тамадамыз къууаныб, тёрюбюзде ойнайды. Тостукъайлар айтсынлар, эки джагъы шерикден, къардаш къауум, хоншулар, ёхтем сюеме сизни мен. Эй-хей! Ойнайды джашым досуман, ойнайды дженгил айланыб, ойнайдыла джарасыб, ойнайдыла къууаныб. Ашыгъады джолдашлар, кёнгюллерни кётюрюб, къумашалла бейменден, сизни мен ёхтемсиз. Хей, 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 ойнайды джашым, хей, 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 ойнайды келинчек, хей, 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 ашыгъады джашлар, хей, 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 той барады, той. Хей, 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 ойнайды джашым, хей, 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 ойнайды келинчек, хей, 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 ашыгъады джашлар, хей, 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 той барады, той. Былай, джолдашлар, сёле тынгылангыз Ануарбек Култаевден «Бир сёз айтайыкъ, дангылым» деген джатлауун. Къурум басхан, ызгъар ургъан шатырда, бизим халкъда ёмюр ётген эртеде, онда-мында кёшюп джюрюген къырларда, мараз басхан аркъаларын нешеде. Сууукълукъдан мюйюз джаргъан аязда, тонлар кийип, анам, этинг джапхансынг, джакъгъан отунг сау къыста да эм джазда, шатырынгда туман этип къойгъансынг. Аулагъынгда аш бёрюдей ел эсип, шатырынгды шиберекдей ол джыртхан, эркинлигинг бай къолунда кесилип, арыкъ белинг аркъан джипден байлагъан. Къараланнган аулагъынгда кёмюлюп, баланг сенинг бийлегенди бесигинг, бесигинден ол къарагъан сюзюлюп, джаш шагъындан тапхандай тап бесигин. Кюн кёзю да тиймей тургъан аркъанга, къара болут кийген басха къумунг да, джыллы къанлар джурумагъан шаркъынга, ие болуп бари тургъан джанынгда. Джаялыкъгъа орап мени джюргенсинг, кирлигинден кийим тюсюн билинмей, джууп оны къайсы джерге илгенсинг, исси сауле тийип огъа кепгендей. Кюен сенинг кюнде ийнинг бийлеген, шакъырымдан шандыкъ сууду тасыуда, баланг сонда сагъа тыныш бермеген, эки ийнинг тенгден тургъан басыуда. Дангылымда тап джалындай ел эсип, акъ бетингди абыт сайын кюйдюрген, ауур шелек акъырынлап бас ийип, джаз белингди тюп-тюз джерге тийдирген. Сол шакъларда мени къысдынг бауургъа, къулагъымгъа кёз джасларынг тыгъырып, джюре келип кете эдинг уйкъугъа, тек абытынг ар басханда алдыгъа. Сондай магъа джазылгъанды джашауда, тынычлыкъда мен тургъанма аркъангда, тек кёзюмдю бирден сагъа ачханда, сенинг эрининг тура эди мангылайда. Бай аулакъгъа пичен шалгъа баргъансынг, бес балангны бесеуюн да иертип, не зат, анам, айташы, огъа алгъансынг, мангылайынгдан суудай теринг тёгюлюп. Кючюнг джоюп, кесек ётмек сен алып, къайта эдинг сабийлеге къаранып, джаз бетинге джюре эдинг къол салып, ачсам оны, къарт кёрер деп уялып. Сабийлеринг тоймай сагъа къараса, толкъунласхан сенинг джарлы джюрегинг, эгер къайгъы шыкъмагъа джер тапмаса, шачларынгды джулкъгъансынг сен ёзюнгден. Ат чабышда озуп ёлген Ануар, Жакыйымыз ногъайымны ёхтеми. Ипподромда сени айтып джыл сайын озады да Бештауну да байрамы. Къралда сагъышларда озгъанды, медаллери джюреклерде кётерген, сау джашауун атлар сюйюб къартайгъан, къурукъ таслаб къунанларда юретген. Анвар, Анвар, халкъымны сен ёхтемисен. Анвар, Анвар, ачабызны устасы. Дженгиб тургъан ачабызда пейспен, ат чапханда аны ман бир болуб, хар джерде да эркеклекди кёрсетген, анда ногъай къаны барын айтдырыб. Джигит ауул Къангылыда туугъанды, бу эгешкей ёхтем джюрекли болгъан, адамлыгъы, билими да бар эди, аны ман миллетимге ыз къалгъан. Анвар, Анвар, халкъымны сен ёхтемисен. Анвар, Анвар, ачабызны устасы. Анвар, Анвар, халкъымны сен ёхтемисен. Анвар, Анвар, ачабызны устасы. Яз айлары келиую мен бары яшаушулар тынчаймагъа асыгъадылар. Бирлери Къара денгизге бармагъа юлгюредиле, басхалары десенг агъачлыкъда, орманда тынчаймагъа айлакъ бек сюедиле. Кёп адамлар орманда тюрлю емисле йыймагъа да бек сюедиле. Бар сора да инсанлар орус-къотур чёплемеге да бек ауаслы боладыла. Бары орус-къотур йыйыучуларгъа мынады кенгес: бир заманда да билмеген, танымагъан орус-къотурларды джыймагъыз. Уулу орус-къотур ман емеге болаякъ орус-къотурларды айырып билигиз, ол бек иги болар. Кёп орус-къотурлар заманлар озгъандан сонг зыянлыкъгъа чыкъмагъа да боладыла. Сонадан себеп дайым сакълыкъды тутмагъа керексиз. Кенен болса да орус-къотурду еген болсагъыз, саулай ич къазаныгъызды марганец эгетмеси мен тазаламагъа керек болады, деп билдиреди бале къазасындан къутхарыу бёлюгюню къуллукъчулары. Баалы ёлдашлар, сону ман бизни бюгюннгю радио бериуюбюз сонгуна келди. Яхшылыкъ бла къалыгъыз.